teman-teman, kali ini kita akan membuat slime dan bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem. Aku pakainya lem astro ya, lem astro, dan ada baby oil. Jadi aku pakainya mereknya Johnson. Dan bahan utamanya ada slime anti-vector. Dan alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Sekarang kita akan masukkan lemnya ya. Ini udah mau habis nih lemnya. Setelah itu kita aduk. Setelah itu kalian masukkan slime anti-vector. Kita segini aja. Setelah itu kita aduk. Langsung jadi guys. Langsung jadi. Tapi kurang sama anti-vectornya. Oh iya udah pas. Aduk lagi sedikit. Warnanya mana? Enggak ada. Ini coba saya ini masih kurang sama anti-vector, masih kurang sih. Setelah itu kita aduk lagi sedikit aja. Udah jadi. Nah jadi guys, setelah itu kalian masukkan baby oil. Dua tetes saja, 1, 2. Nah slime-nya udah jadi ini guys. Udah jadi. Dan kalau kalian mau coba, silakan mencobanya ya. Like, comment, subscribe ya. Dan selamat mencoba. Dadah. Matiin.